P'unchay. Kunanmi llapa Jesucristpa yuyayninpi kawsaqkuna, tiyaqkuna, wiñaqkuna paypa ñak'ariyninta, wañuyninta yuyarispa kay wasipi huñunakuyku q'ala aylluy hinaspa mikhunakunata kunan almuerzo horas nisqata mikhusaqku. Hinaspa chay mikhunakunatan kunan qhawachimusaykichis imakunatas Calca llaqtaypi, Qosqopi mikhuyku chaykunata. Kunanmi hamuychisyá qhawarachimusaykichis. Pin kashanchis hamp'ara wasipi. Mikhunatan kaypi mikhusaqku. Aylluywan kaypi qosay tiyan, kay ladokunapi ususiykuna, kaypitaq huk ñañay ususi, chaymanta ñañaypa ususillantaq, hinaspa yanapaqniypas tiyallantaq, kaypin mikhusun. Hinaspa chaypi mikhusun kay sumaq t'anta kashan, qhawaysa sumaq t'anta ruwasqa. Chaymantataq kay ukyaypaq kashan. Chayqa chocolatipas, chocolate cacaomanta ruwasqa ukyanapaq kashallantaq. Chaykunata kunaqa llapa qay wayk'usqayman risun, hinaspa chay wayk'usqaypi willarusaykichis imakunas kashan chayta, ha? Kunanmi kunan kayta qhawarachisaykichis. Kayqa arroz chupin kakun. Chay arroz chupimanmi haykun coliflor, zanahoria hatuncha, chaymanta camaronchakunapas, imaymana clasicha camaronchapas kashan. Chayqa runtupas, quesopas haykullantaq, hinaspa asnapankuna hunt'asqapuni. Kaytaq sutin pastel de choclo, icha kayqa ruwakun choclomanta, hinaspa chay haykun hornoman, sumaqllañan kayqa, askha quesoyuqmi, hinaspa kachiyuqmi kay kashan, hukkunaqa kallantaq na azucarwan misk'i, kayqa kachiyuq. Kaytaq qhullalawa kashan. Kay qhullalawanchisqa saramanta, qhulla saramanta ruwasqa. Payquchawan, wakataychawan, rudachawan, chayqa wapu kasqa suyunpi haykun. Kay mikhunachataq kashan uchu, lisas uchucha, wapu quesuyuq lecheyuq kayqa sumaq. Kaytaq huk chupillataq, kay chupiqa zapallo chupin, sumaq. Kayqa apan kirkuta, chaymanta llulluch'ata, chaymanta chuqlluta, huch'uy huch'uyta, chaymanta llapa asnapachakunatapuni. Imaymana na rikabachakunata chayqa apan. Sumaqllañan kay chupiqa kan. Kaytaq sudado nisqa pescado challwamanta ruwasqa mikhuna, aderezopi sumaq, culantroyuq t'akapasqa. Hinaspataq kayqa soltero de habas sutiyuq, quisuchayuq, zanahoriachayuq, ají verdichayuq nisqa, papachantin kanqa, uchukutachantin. Kunanqa misk'i kusaslamantañataq kunan willarusaykichis. Kayqa misk'i, arroz misk'i, arroz con leche nisqa. Kayqa sumaqpuni kakun. Llapa hillu mikhuna, niña chay erqichakunapaq mikhunan, chaymi kashan kayqa. Chaymantataq kay kashan guisado misk'illataq duraznomanta, chankakayuq, canelayuq, clavuchayuq ruwasqa, sumaqpuni. Kayta kaywantaq tukurus. Kayqa api, chankaka api, sumaq misk'i huqllataq. Kay llapanmi misk'i. Chaymanmi, chaymi kaypi kashan 12 mikhuna, mikhunaykuman. Chayllata willaruykichis. Sumaqllaya qankuna kaychis kunan. Ñuqapas kunan aylluywan sumaqta mikhuyusaqku Taytachaq sutinpi, Jesucristoq sutinpi. Añay.